Oke, kembali lagi di Zara Auto ya. Kali ini kita habis pemasangan cruise control mobil Innova 2.0 bensin. Nah, kita udah install untuk cruise control. Ini dia. Nah, ini untuk tombol switch-nya ya. Dia di sini posisinya masih sama seperti yang di show. Ini dia masih anak kunci ya. Oke, kita on dulu. Kalau untuk Innova tipe bensin ini, untuk indikator cruise control ini tidak nyala di speedometer, tapi dia udah fungsi untuk aktifnya cruise control ya, udah bekerja gitu. Di kecepatan 40 ke atas, tinggal set dulu ya ke bawah. Yang penting dalam catatan kita harus onin dulu ya untuk cruise control. Setelah kita mesin menyala, kita onin dulu seperti ini. Cuma memang nggak ada indikator di speedometer ya di sininya, beda sama untuk tipe mobil diesel. Oke, jadi buat teman-teman untuk mau pasang cruise control seperti ini untuk tipe bensin diesel, bisa hubungi Zara Auto ya. Terima kasih.